Takokna puila no phai ka hamang prini bisingo puila sinimori grasri ani pemukul Donoranjon Tripura gangke ani parake manik rasdor ilas bekau soban tam ni bagai tam wan sogoi tini o bubagrani prothom laimong eba bini hunger strike no tam wan sogoi tam buchoi nang tinoro bono logerne ni phai ka Jumjo tono saimano bubagrani o hunger strike jangmaneka chini tiprasarok ni bagai constitution solution mana bagai chini odikar mana bagai kechang oro bubagra se chaya nya tong ngani hindei oro hunger strike jangma bain kechang bono logeri na nei phaiga tas tiprasangge acha puila to logere na ni phaiga kaham kok tai tiprasang ni busaka bubagra to tini chaya oi fasting hunger strike mane chaya oi nengke cawa jagda na eba jagya tabuk sagari haimani to pungni simino pungu to maisa bajaya takon chai ko ekmatra ko charo kisa misa nang jagta mai to chai kono taksak jorate mai chai ko tirok khan ngi ma to mata tirok to manung nei no gandara falnok rok to man thok falnok to ro tirok ni bagi ke man go ke te ayang chompungno goro chana nang nang ke to ayang ma thang go o kana gini to chajane ning jana asing mani ma to ya tirok ke simi man thok kebeng mungrok to nukjak nini thani mane nini buskang mokol ni buskang eba nung bai thang nini bisinga mane nini saksaga kun kebeng mungrok do phai karo phai tini ni to kun kebeng mun to nuya ko taksuk jorate kaham nang tong bofru phai mane nung mia eba tini ang tini phungona phai mane tam wan sugoi tong tini thangnai angke wan suk tong kha tini thangya oro tong nai bora tongnai tong thai rok ke bom tui ke khaijak kana rok jung ayang stage uklogo na ayang go thulai nai ni to norong ni bisingon da khaijaka na o committee ni bisingti khairo jakha ba mothani bisingti khairo jakha chini bisingti na hai ke namai ma tong dofani bagai choba khaina bagai tiar tongjak khaita hingke borok rok thangnani phainani eba nini bisinga tini je phaimani nang bhai ke phaiga ang to ani cycle dong go boy no phai kata cycle mai hingke bui je kabang ma oron hai kana lukurok ti prasana chubanan he phaimani borok roni bisingale nang mane kisa masa tu khana phaina kostong kha babati rok bising sang salai marok onek borok dong go phaina musung jai ba phaimai yangi tongai rok ani ke borok ni kam tongma bagi eba onek problem tongma bagi masam san dor rok bukmang ma phaina jak tam lai ke tasak chori saya bon bagi phaimai rok tong ke je jung chori kam tongma ba jung no phai kata borok busuk bang khanani ni mokol bai je nung mani je nung masuk to prai 2000 hai rok matong ta 2000 awan selai tebo gobang na mane tabu je tongmani ta abo to prai borok koyekjon borok thangnai ko thangbai ka je taksuk jora to tong nek ke pungni je punggo nukma to onek borok nukha ke tabu kisar koyekjon thangbai kata bubagra tamoro kok sai kok khai kalang kana norok tong sok di ang phayano delhi thangai bharat haste ba india haste hapangni thani mungsasuk doman buno ringjak khaba ang tabuk delhi thangi tong amuti rok nei sai da kalangjak tamorok ni thotok ama haino ne sai kalang mani bono boje kok sai tongpuro binoro kol sok paye dilio ringjak ka ke bo dilio thangjak apro to sai kalangka ang phaye je sayajak ngor tak ne ke jong obono bono bini kuptei tam khana no obona sing tong ta kaham pano hamya pano jeng tak pano bubagra no tiya jak no logiri ui tong nai no nung kada khana ka bo saubai ringjak khana bising busang kok salai maro gam hai obo to khana ya bubagra ni kok phaiman kol phaiman abon nukha sabo bai ringjak khana kok duk ni bising tu am hai rok ta abo khana mani to delhi ni borok bai ringjak kha nei khana o ke sabo ringkha abo to jeng basuk saima
tinini da ringjak ma kalai khabo na bo pro ringjak প্রায় 11টা টাইম 11টা hai morning time o phung jora bo ফুং জরাও hambai ta বাই